Ka mana kita hari ini, Mak? Oke, kita akan bagi hasil open donasi Garundang. Jadi, terima kasih banyak kepada seluruh para donatur, para relawan. Insya Allah dibalas oleh Allah Subhanahu wa Taala. Dan bantuan dari sanak sadonyo akan kita salurkan hari kini, ya. Kita akan marah ke Koto Ilalang, ya, Roni. Ya. Oke, guys, gas. Kalau untuk perumahan sih itu payah, Pak. Iya, kalau tanah lereng nah. Itu ciek lai nan kanai longsor nak, Bok. Ko apeh bana lah sado nah. Rumah nenek tu kan apeh sado dah. Padang kan bukan rumah sado yang ada kan. Rumah nenek tu yo, yo. Ah, apeh lantai itu, jangan macam itu. Di ma rumah ni? Ado nan dari kecil ka Mak Ipin. Nan tadi? Iyo, nan di bawah. Bawah. Rumah nan di bawah. Nah, terus kalau talang sampai bilo ni? Talang, talang urang tu sampai bilo talang? Dia sampai, ini sampai bilo ado di rumah kan. Terus satu waktu tu bisa ya, Pak, ya, nyuci gitu. Oh, ini sana bayar rumah jalan. Ado tanah jalan. Oh, kini nak putus lai. Kalau di pulau ko, suah anu lah, tiap tahun. Tu nomor JP tu, JP urusan lah, nak. Kalau data rumah warga hilang, bara sih gitu? Hah? Rumah warga nan kanai terdampak yang hilang itu bara? Yang hilang itu ada. Bukan tujuh orang, nah. Mana tujuh orang yang hilang? Hilang satu, satu. Tinggal satu. Ada tinggal satu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kami di tim Garundang kini ko lah barado di lokasi tampek kito mambagikan donasi patang, yang itu bantuan patang. Di Tolalang, Mak. Di tempatnya Tolalang. Nah, kito sadang barado di Koto Ilalang, salah satu yang terdampak banjir bandang, sanak. Iya. Koto Ilalang ko. Jadi, kito lah basamo jo warga. Iya. Insya Allah, apo yang dunsanak berikan, para donatur nan lah disumbangkan malalui tim Garundang, kami mengucapkan terima kasih banyak. Ya. Nah, ya. Semoga dibaleh kebaikannya oleh Allah Subhanahu wa Taala. Nah, ya, berkah, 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 sanak. Berkah, berkah. Dan titipan dunsanak yang lah diamanahkan kami, insya Allah akan kami bagi-bagikan sabanta lai. Iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Yulendra, Wali Nagari Koto Ilalang. Dengan ini mengucapkan terima kasih banyak kepada grup Garundang beserta seluruh tim dan donatur yang sudah menyumbangkan materi maupun tenaga sehingga kegiatan sosial ini dapat berjalan di Nagari Koto Ilalang bagi masyarakat kami yang tertimpa bencana longsor dan banjir. Mudah-mudahan usaha waktu yang diluangkan untuk kegiatan sosial ini dan materi yang disumbangkan menjadi amal ibadah di sisi Allah dan dibalas dengan yang berlimpah ruah. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam.